Je partage une particularité physique avec Adolf Hitler, Joseph Staline, Mark Twain, Friedrich Nietzsche, Hulk Hogan, Salvador Dali et Tom Selleck. En effet, je porte la moustache. Bonjour, bonsoir, et bienvenue dans ce 4e numéro de Voyons ça, consacré à la moustache. Contrairement à la barbe, la moustache a une histoire bien moins riche. Cependant, elle est un attribut riche de sens. De nombreux grands hommes l'ont portée, mais chacun pour différentes raisons. Oh, les belles moustaches, moustaches, moustaches. Non, jamais on en a vu un aussi moustachu. La moustache fut, de tout temps, un signe d'autorité. En France, au cours du XIXe siècle, plusieurs décrets rendent obligatoire et réglementent le port de la moustache aux armées et dans la gendarmerie. Ce n'est qu'en 1933, dans la gendarmerie, que ces dispositions sont abolies. Mais la moustache fut toujours mise en avant dans la société, notamment à travers plusieurs concours. L'édition 2007 du championnat du monde de barbe et de moustache classe les compétiteurs en 17 catégories. Mais pour parler de la moustache, je vous propose une petite rétrospective à travers leurs célèbres porteurs. Sur ce, commençons. La moustache en chevron, ou la moustache de Tom Selleck. La moustache en chevron eut son heure de gloire dans les années 70 et 80, aux États-Unis. Il s'agit d'une moustache raide, assez épaisse et large pour mordre légèrement la ligne de la lèvre supérieure. Elle demande que peu d'entretien, mais donne une allure certaine. La preuve, Chuck Norris lui-même l'a portée. La moustache en trait de crayon, ou la moustache de Clark Gable, mais aussi la mienne. Elle fut très répandue chez les acteurs américains dans les années 20 et 30. Elle est courte et étroite, et suit la ligne de la lèvre supérieure. Personnellement, je l'ai choisie pour son côté discret et distingué. Elle demande pas mal d'entretien, mais elle séduit tout le monde. La moustache en fer à cheval, ou la moustache de Hulk Hogan. C'est une moustache qui se prolonge tout autour de la bouche, comme la moustache Fu Manchu, mais plus épaisse et non rasée au niveau de la mâchoire. Elle ressemble à un fer à cheval, d'où son nom. Elle devient aujourd'hui discrète, mais reste très répandue chez les bikers et les fans de Gleg Hughes, le Village People. La moustache en croc, ou la moustache de Dali. Elle est fine et les pointes recourbées remontent brusquement. Contrairement à l'idée reçue, Dali ne l'a pas inventée. Il a simplement proposé une version plus fine. Georges Méliès, le réalisateur français, et le Kaiser Guillaume de d'Allemagne l'arboraient également, mais dans une version plus fournie. La moustache en brosse à dents, ou la moustache de Dolphy. Encore une fois, Toto Dolphy n'a rien inventé. Ce type de moustache épaisse et carrée sous le nez était très populaire au début du XXe siècle en Europe. Charlie Chaplin l'a porté pour se moquer des Européens en général. Hitler l'adopta ensuite. Elle a depuis la fin du régime nazi perdu en popularité. C'est étonnant, n'est-ce pas? Mais Michael Jordan a tenté de la réhabiliter, mais a abandonné après qu'on l'ait surnommé Air Jordan. Le jeu de mots est quand même bien trouvé. Ouais. La moustache à la gauloise, ou la moustache de Mark Twain, dite aussi la moustache morse. Elle est épaisse et broussailleuse. Elle tombe en dessous de la bouche et ses pattes retombent, ressemblant aux moustaches d'un morse, d'où son nom. La moustache parfaite pour ceux qui ne veulent pas s'occuper de leurs poils. Mais la liste ne s'arrête pas là. Je pourrais vous parler des moustaches à l'impériale, à la mexicaine, à l'anglaise, à la hongroise, en guidon, etc., etc., mais on en aurait pour la nuit. La moustache est un domaine d'étude passionnant. Elle semble être de retour, mais reste encore discrète face à son concurrente, la barbe.
Sachez que plusieurs concours de moustaches apparaissent en France et à l'étranger. Et nous autres Français, eh bien on se débrouille pas trop mal. Alors, à tous mes frères moustachus, et à mes lointains cousins barbus également, je leur demande de continuer d'arborer fièrement leur superbe pilosité. Ladies and gentlemen, au revoir. Les belles moustaches, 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 non jamais on en a vu un aussi moustachu. Oh, les belles moustaches, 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 qui sait l'on y a donné autant de poils sous le nez? C'est la providence, c'est la destinée.